Now turn up the speakers. I gdje ste bre ljudi, evo nas pa u Games TV, danas ćemo igrati Roblox i mi smo kao ovdje u telefonu i tu ima parkour sa Nedom. Ćao ljudi. Ovo je čudno. A mi smo započeli. Jedan dan smo, znači nije mnogo. Pum pum. Pum pum. Šta je ovo kula? Pum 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 pum. Sve šta? Na. Ne, pa. Uspio si. Ajde, sam uhvatila checkpoint. Nisi. Jesam. Jesam. Ajde. Gledaj mene. Eto mi kad igram. Samo. Da li da možete preskočiti? Ne. Ja igram. Igram ja. Sad uzem. Ja sam peti. A začekaj. Ovo sve ide mi ja spreme. Ajde. Šta se... tamo. I šta se tu radi? Na koju se ide prvo? Na levo. Desno. Na levo. Na levo. Na levo pa na desno. Leva, desna i sredina. Evo, gledaj. Leva, desna i sredina nije. Nije leva, desna, leva. Leva, desna, leva. Evo. Vjerovatno. Jeste. A začekaj. Meni postao neki prijatelj. Da prijatelj, ja ga prihvatam. Nema bakan. Ja sam crk. La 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 la. Ovako. Znate koliko dugačko, evo ga. Šta je ovdje? Šta je pisano? O, evo ga bolje nešto. Ajde, čekajte. Ovaj kad umri kaže Ti pojete zvuk. A čujem ja, ne mogu se. Ajde. Ovdje nešto bolje urađeno. Ovdje samo naskoči na ovu. Ne naskoči? ovo je baš dobro, kao u telefonu. Da. Ajde, kupam. Malo prije smo snimali jedan klip, ali bila je grmljavina i oluja, pa nismo mogli da ga dovršimo i neće da ga izbacimo. Da, bila je mnogo. Znači, odjedno mi samo počelo da krenu. Ovdje ima samo 13 levela. No. Samo? Aha. Ne mogu da uskanu ovo. Ustrašno. Si igrao first person ili ne? Ne do. A? Skače se po zelenom. Stvarno? Ne, stvarno. Aj se... Kosa. Ja skačem između. Mozak. Znaš šta je ispod ove mape? Što? Sad je poslao neki drvo. Dobro, ajde, ne do. Ne mogu, nije meni ovako. Ne. Ja.
Zašto? Daj, što si stavila tu ruku? Ne! Kako cikne? Evo jedan teži level. Si uspio? Da, uspio ćeš. Ne, bravo. Nisam uspio. Zadnje. Da li si realan? Znaš ti problem? Jel ti skačeš? Ne. O, ne. Daj, opet. Sada... Šta ja radim? Aj stani ovdje ispred, gdje sam ja sad. O, tu na ćošak stani. Pa da preskočiš. Ne, ne skonite. Eto ti skoči sad brzo. Pa beži. A ne mogu da bežim. Crknuo sam. Ne može da se preskoči, mora da se davkala. Ja sam preskočio. Kako si tu preskočio? Ovo sam kad uspio, ne? Ej, ja sam tu uspjela. Uzet ću checkpoint, je! Da. Ja sam tu. Ja ne mogu da uspem. Ili mogu i ja sam uspjela. U 6:10 se nalazi Dragan Ivana. Ne, što se radi? U čemu se skače? A, ne smiješ ovo zeleno, a gurate. Ne smiješ se. Nije, ovo te gura. A to ti priča. Znaš koliko ovo teško? A, ima i dalje. A, pa. Da, evo, ja sam videla sve, znate. Ko je pravio ovu mapu? Mislim, pisala. Uzmi checkpoint. Ti uzeo? Ne. Pa valjda vidiš gore. Šta? Ona može da se uspe. Uspeo sam. Ne, gledaj nivoje. Ne mogu, može. Aj, skaj mi je to. Ajde, bre, ne mogu da pokrenem. A daj bre. Evo. A ovo ti je lako, ne znam zašto mi ne mogu da radimo. Ne. Šta je ovo? Ko je ovo pravi? Tebe vidim svoj leš. Čoveče, da li si realan? Uspio sam. Vidim. Vidim si lagom. Ja sad, nemoj da me čekaš zato što ti ćeš da pređeš sve na level dok ja pređem do... ništa. Dobro sam. Skači sad. Uzela si checkpoint. Jesi uzela? Jesi. Jesam. Bežimo iz igrice. Bežimo iz telefona. Je. Kod mene budalo, ja sam vraćala nazad. Ja sam winner. Sad ću tu plašim. Čekaj. Gdje je tebe bi... Mogu pravi.
I ponovo sam krenula, ali nema veze. A Kika, kuć, šta se ovdje radi? Prolaziš između ili po zelenom? Gdje? Ovdje. Ja letim. Gledaj, jer vidjet ću se za posljednju levelu lakše od pretpostavljeno. Ja letim. Što trebamo malo? Kako si ovo? Ja letim. Aki, jesi igrao First Person ili ne? Oh yeah, evo ga iPhone. Ali ja neću da letim. Šiv, kako da padnemo odavde? Rimbolo. Dobre, padnu. Kako neću da padnem? Na posljednju sam pala, troll. A ja letim, kako? Onda dođi da mi pogodiš. Ako mislim. Ako sad ne uspijem, stavim posljednje. Teleport. Ok, svog si pa to uspio? Iz prvog. Ispravno. A da ja letim, kako letim? Aki, a gdje je checkpoint? Joj, ne, to i moraš da izađeš. Ne znam što sam. I šta je ovo? Aleluja. O, ne brže. A vidite, ja ne mogu da padnem. Gledaj iznad. Kako ne može padati? Šta se uzme? Ne znam. Evo, fly. E sad ni ja ne mogu da se spustim. Kap. Aha, sad ću te pomoći. Čekaj. Aj sad probaj da li možeš da padneš dole. Ne, ja se pedem uz ovo, neću, znam. A zašto ne radiš? Smo kupio možda neki ovaj što ja imam. Eto, sad ti je 2 gola. Nije. I dalje, stani. Stani da ti stavim platformu sada. A sad? Stani na to. Pa ni tebi ne do. Ne, ja mogu gledati. Pa mogu i ja. Daj meni. What? Mogu da se spustim. Aki, pa možda da se spustim. Kako? Ne možeš da se spustiš. Pa ne može. I šta sad? Ništa, to bi bilo to ljudi za ovaj klip. Nadam se da vam se svidjelo. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Mnogo bi nam značilo.